Selles näites vaatame me veevõrgu optimaalset disaini, valides toru läbimõõdud nii, et tarbimispunktides oleks tagatud minimaalsed vabasurved. Need vabasurved peavad olema tagatud erinevate stsenaariumite või siis olukordade juures. Ja kokku me vaatame kolme erinevat stsenaariumit. Nendeks stsenaariumiteks on keskmine päev, maksimaalne päev ja maksimaalne tund. Lisaks maksimaalne päev on arvutatud ka tulekahju olukorras, kus ühes sõlmes esineb lisatarbimine. OTGMS tarkvaras saame me tarbimisi vaadata kontrollida läbi töövahendi Tools, Demand Control Center. Oluline on siin rõhutada, et kui me teostame muudatusi läbi selle töövahendi, siis me ei saa seda enam tagasi võtta, ehk siis undo töövahend ei tööta. Vastavalt sellele, mis stsenaarium on hetkel aktiivne, kuvatakse meile baastarbimised, veerus demand base, ja vastavalt sellele ka siis tarbimisgraafik. Siin on olemas olevat tarbimist võimalik redigeerida kas siis läbi korrutamise, jagamise, liitmise või siis lihtsalt mõnda punkti lisatarbimise lisamise. Selles näites on need tegevused juba tehtud, ehk siis tarbimised on lisatud erinevatele tarbimisrežiimidele ja need omakorda siis vastavatele stsenaariumitele. Stsenaariumeid, nagu varasemalt sai mainitud, on kokku neli: keskmine päev, maksimaalne tund ning maksimaalse päeva juures siis ka veel tulekahju olukord. Kõik need stsenaariumid kaasavad endas siis kindlat gruppi alternatiive. Optimaalse disaini juures on alternatiivide juures olulisemad physical sektsioon ning demand sektsioon. Paneme tähele, et demand sektsioonis on neli erinevat tarbimist, nii nagu ka kokku on meil stsenaariume. Samas physical sektsioonis on meil face physical. Kui me selle avame, siis me näeme torude läbimõõtusid, veerus diameter, millimeetrites. Ning lisaks on siin all veel üks alternatiiv, mis kannab nimetust diameter 203 mm. Ja selle erinevus seisneb selles, et teatud torude juures, selle alternatiivi juures kasutatakse suuremaid toru läbimõõtusid. Kui me vaatame nüüd lähemalt veevõrgu skeemi, siis laias laastus võib selle jagada kolmeks osaks. Vett antakse reservuaarist R3 ja sellest lähtub siis peatorustik. Ja see peatorustik on meil läbimõõduga ligikaudu 1200 mm. Nüüd lisaks peatorustikule PH30, PH31 ja PH23, mis siis on kõik veidi erineva läbimõõduga, on meil sisepiirkonna peatorustik. Sisepiirkonna peatorustiku me vaatame siis neid nelja toru siin, mis on kui paralleeltorustik magistraaltorustikule, kuid operaator on lubanud siis nende torustike läbimõõtudega nii-öelda mängida. Samas kui magistraaltorustik, see on paika pantud ja neid me muuta ei saa. Seda võib vaadata ka kui mõnda uuselamu piirkonda, mis siis lisatakse sellest peamagistraalist PH30, PH31 paremale poole. Ja siis on veel kolmas grupp torustike, mis siis on kõik ülejäänud. Ja need torustikud on siis nimetatud sisepiirkonna torustikud, mille läbimõõdud üldjuhul on väiksemad kui siis sisekvartali peatorustikul. Seda infot saab edukalt vaadata ka läbi värvikoodi, kui me loome siis Element Symbology gruppi vastavad värvikoodi seaded torude alla, näiteks magistraal esitamiseks, kus siis on samamoodi näha torude läbimõõdud ja siit siis selgub, et see roheline osa, kõik need torud siin, on läbimõõduga 152,4 mm. Siin on siis komakoha täpsust ei ole lihtsalt näidatud. See veevõrgu süsteem on paika pantud lisaks tarbimiste lõikele siis ka toru läbimõõtude valiku lõikele. Ja need toru läbimõõdud on siis enamus stsenaariumite juures samad ja meil on võimalik siis arvutada nüüd see mudel nendele vastavatele olukordadele ja seejärel kontrollida, kuidas meie mudel vastab nõutud vabasurvete lõikes siis tarbimispunktides. Nagu eelnevalt sai mainitud, on meil kokku neli stsenaariumit ja
et kõik need neli senaariumit korraga arvutada, selleks ma lähen siin senaarios paani peale, võtan patch run ja selle arvutan kõik need neli senaariumit läbi. Mulle kohatakse seejärel teavitused ja siit on juba näha, et meil osades tarbimispunktides on negatiivsed rõhud, mis siis tähendab seda, et meile seda vett ei jagu kõikidesse tarbimispunktidesse. Nüüd kui vaadata, mis toimub siis rõhkudega siin süsteemis erinevatel senaariumite korral, selleks me võime jällegi teha värvikoodi sõlmede jaoks, preshe, lisame legendi ja olgu meil siis need nõutavad vaba surve piirid defineeritud kui 10 meetrit, 24 meetrit ja 60 meetrit. Nüüd see 10 meetrit veesammast peab olema tagatud kõikides tarbimispunktides, kui mõnes punktis võetakse tulekustutusvett, ehk siis on tulekahju. Tavaolukorras piisab, kui meil on vaba surve 24 meetrit veesammast. Ja lisaks on veevõrguoperaator seadnud ka tingimuse, et meil ei tohiks olla see vaba surve üle 60 meetri veesammast, mis siis on lihtsalt oluline juba torustike ekspluatatsiooni koha pealt, et mitte hoida liig suuri rõhkusid süsteemis, mida ilmselgelt ära ei kasutata ega vajata. Ja värvikoodi järgi on meil siis näha siin nüüd erinevad piirkonnad, kus siis moodustuvad vastavad vaba surve soonid. Ja kui me vaatame seda siis erinevate senaariumite korral, näiteks võtame siit maksimaalse päeva, siis me näeme, et maksimaalse päeva juures on meil enamik sisekvartali tarbimispunkte rohelist värvi, ehk siis vaba surve on alla 10 meetri. Ja vaatame veel ka teisi senaariume, näiteks siis maksimaalne tund. Näeme, et ka siis sisekvartali peatorustik on nüüd juba alla 10 meetri. Ja kui siis vaadata veel tulekahju, siis tulekahju olukorras on meil samamoodi probleemid sisekvartali tarbimispunktides. Olgu märkusena öeldud, et tulekahju ise asub sõlmes J14, ehk siis siia on lisatud nüüd lisatarbimine, mida vajatakse siis tulekahju olukorras. Ja see on ligi kaudu 230 liitrit sekundis, mis on ka näha siin properties aknas. Olles vaadanud nüüd veevõrgu käitumist erinevates tarbimissituatsioonides, me võime liikuda edasi ja alustada veevõrgu optimaalse disainiga. Optimaalne disain võib olla siis jaotatud põhimõtteliselt kaheks. Kõigepealt esimest osa me oleme juba osalt ka vaadanud, ehk siis me püüame torude läbimõõtusid muuta nii, et meil oleks tagatud tingimused, mis puudutab vaba survet erinevat tarbimispunktides, erinevates senaariumites. Ning teiselt poolt me võime ka vaadata optimaalset disaini kui rahalist maksumust, kulutust, mis tuleb teha teatud toru läbimõõtude kasutamisel, et oleks tagatud miinimum tingimused, miinimum nõuded. Nagu alguses sai ka mainitud, on osalt siis seda niinimetatud esimest optimaalset disaini siin juba teostatud ja see on siis just selle maksimaalse tulekahju korral, maksimaalne päev tulekahju J14 sõlmes ja meeldetuletusena olgu veel kord öeldud, et seal siis kasutasime teatud torud juures suuremat toru läbimõõtu. Ja need torud on ka siis hetkel punase joonega valitud. Maksumusanalüüsi ning optimaalse disaini läbiviimiseks kasutame me VoteGems tarkvaras töövahendit nimega Darwin Designer ja leiame selle siis Analysis menüüst. Darwin Designer dialoog on iga uue faili kohta eraldi seisev, seega kui uus fail luuakse, siis on ka see dialoog tühi. Selleks, et me saaksime defineerida uut disaini tegevust, sündmust, selleks me loome siia vasakule poole tabelisse ühe uue, klikkides vasakul nupul New Design Study. Üldiselt on soovitav nimetada kohe peale loomist neid disaini senaariume ka vastavalt sellele, mida me sellega püüame saavutada. Antud juhul me soovime arvutada olemasoleva senaariumi keskmine päev torustike rajamise maksumust. Selleks ma nimetan selle New Design Study, mis on vaikimise nimetus siin, teen parema klõpsu, võtan rename ja ütlen, et see on siis keskmine päev. Seejärel paremas osas on meil jaotus, kus me defineerime disainisündmuse, disainigrupid, design groups
ja maksumuse tabelid, cost properties. Need on kolm põhilist asja, mida me peame siin defineerima. Alustades design events paani pealt, me loome vajadusel siia erinevad disainisündmused ja need ilmuvad siia label kasti. Seega, kui me klikime siin nupul New, siis me saame luua erinevaid disaini alam sündmuseid. Hetkel kontrollime, et meil oleks neid siin üks New Design Event. Selle New Design Event paremal poolses otsas me saame defineerida, mida arvesse võetakse selle konkreetse arvutuse käigus. Ja olulisemad määrangud on siin siis, kas kasutatakse olemasolevaid tarbimisi või peaks neid redigeerima. Demand Multiplier on siin, nii et hetkel on siis üks. Näiteks meil võib tekida vajadus või soov tarbin disaineri aknas teha arvutus, aga mis siis, kui tarbimine on 1,5 korda suurem, siis me ei pea ilmtingimata selleks uut senaariumit looma, mis tähendab sellest dialoogist väljumist, aga võime teha selle kordaja muudatuse ka siin aknas. Rõhutada tuleb siin aga seda, et see kordaja muudatus jääb ainult siia dialoogi ning see ei kandu üle senaariumisse hiljem. Teiste oluliste parameetritena on siin võimalik määrata ka siis minimaalne vaba surve tarbimispunktides ja maksimaalne vaba surve tarbimispunktides ning lisaks siis ka erinevad kiiruselised piirangud voolukiiruse lõikes. Seejärel läheme järgmisele paanile Design Groups ja siin me defineerime torustike grupid, mida hakatakse koos muutma. Nagu alguses sai mainitud, on meil põhimõtteliselt tegu siin kolme erineva torustike grupiga. Esimene torustiku grupp on siis magistraaltorustik ja see magistraaltorustik on siis juba olemas ning sellega me midagi ette võtta ei saa. Need on siis need torud, mis on PH30, PH31, PH23, PH29. Lisaks sellel on peatorustik ja see on siis nimetatud sisekvartali peatorustik PH11, PH10, PH9 ja PH8. Ja kolmas grupp on siis sisekvartali jaotustorustik, on siis siin PH7, PH21 ja nii edasi. Kõik, mis siis moodustavad ülejäänud võrgu. Ja me loome siis need vastavad grupid nüüd Darwin Designer dialoogis. Klikime nupul New ja soovitav on jällegi koheselt anda sellele grupile siis ka vastav nimetus. Paneme kõigepealt näiteks peatorustik ja seejärel valime siis need torud jooniselt. Klikides kõigepealt lahtris element IDs, omakorda Selection Set aknas, ütleme, et soovime valida neid jooniselt neid torusid ja valime siit siis nüüd sisekvartali peatorustiku. Neid on siis neli tükki. Klikime seejärel rohelisel linnukesel siin. Neli toru ilmuvad siia Selection Set dialoogi, seejärel OK ja me näeme siin kokkuvõtvat infot. Lisaks teeme veel ühe uue. Sellele anname siis nimetuseks sisekvartal näiteks. Valime jällegi torustiku ja need on siis kõik ülejäänud torustikud, mis eel mainitud gruppidesse ei kuulu. Ja kokku peaks olema neid 16. Klikides dialoogis OK, me näeme, et 16 toru tõepoolest on. Sellega me oleme defineerinud kaks disaini gruppi. Nüüd me soovime lisada ka torustike gruppidele siis maksumuse tabelid. Ja seda me teeme siin cost properties paani peal. Siin me saame defineerida siis kaks alamliigilist maksumustabelit. On siis new pipe sektsioon ja rehabilitation sektsioon. New pipe sektsiooni kasutame meie praegu sellepärast, et tegemist on uue torustikuga, rajatava torustikuga. Juhul kui oleks rekonstrueeritav projekt, siis oleks võimalik luua siis meil rekonstrueeritavate torude maksumustabelid, kus siis on kasutusel lisafunktsioonid, lisaväärtused. New pipe on valitud, seejärel teeme siin parema kliki ja võtame new pipe. Ka siin on mõistlik jällegi anda need nimetused vastavad sellele, mida see kirjeldab. Kõigepealt panen siia siis sisekvartal ja teen kohe uue new pipe ja panen sellele siis peatorustik. Me mõtleme nende all täpselt samasid torustike, mida me kasutasime ka design groups all. Nüüd järgnevalt siis valime välja siit vasakupoolt sisekvartal ja paremal pool sektsioonis tabelis me täidame ära selle siis materjali läbimõõdu, toru kareduse ja ühiku maksumuse lõikes. Me saame seda teha siia need väärtused sisse trükkides, näiteks toru läbimõõd 152,4, Hasen-Williamsi C-faktor uuel torul 130 ja ühik maksumus on siin 1015 krooni meetri kohta, mis siis sisaldab nii materjalikulu kui ka tööde maksumust, kogu maksumust. Kuid me võime selle tabeli täita ka olemasoleva andmestiku põhjal ja see andmestik on hetkel siis
mul tehtud tabelisse ja see info on siin siis küljendatud täpselt analoogselt nagu ka Darwin Designer dialoogis. Võtan siit Ctrl-C ja seejärel loon siia tühjad read ning kleebin selle info nüüd siia lihtsalt Ctrl-V-ga. On see info mul olemas. Tuleb tähele panna seda, et läbimõõtude veerus oleksid toru läbimõõdud need, mis on ka meil mudelis. Ehk siis, kui näiteks me lisame siia toru ümardatult 152 mm, kuid reaalselt meie mudelis esineb toru läbimõõduks 152,4, siis maksumusanalüüsi ei ole võimalik läbi viia sellepärast, et seda toru ei ole meil defineeritud, selle hind ei ole kätte saada. Seega tuleb kindlasti seda jälgida, et siin oleksid need samad läbimõõdud kasutusel, mis siis ka veevõrgu mudelis. Nüüd vaikimisi võib olla nii, et meil ei ole seda komakohta näidatud. See, et see osutuks näidatuks, ma teen parema kliki päise peal, võtan Units and Formatting ja seejärel kontrollin, et Display Precision kastis oleks siis vastav komakohtade arv. Hetkel piisab siis ühest. Me oleme sellega defineerinud sisekvartali torustiku rajamise maksumuse, kuid saman peame tegema ka peatorustiku juures. Ka siin me kasutame andmeid olemasolevast tabelist juba, nii et ma lisan hetkel lihtsalt siia uusi ridasid ja seejärel võtan selle info nüüd olemasolevast tabelist juba ja kleebin Ctrl-V-ga. Liigsed read lihtsalt kustutan. See tabel on täpselt sama, mis ka sisekvartali tabel, kuid erinevus seisneb selles, et maksumuse veerg on erinev. Peatorustik rajatakse antud mudeli juures siis kõva kattega pinnase alla, nii et sõiduteede alla. Seetõttu on ka selle rajamismaksumus kõrgem ja see väljendub konkreetselt siis ühikumaksumuses, nii et krooni meetri kohta. Nii et meil on sellega loodud kaks maksumuse tabelit, sisekvartal ja peatorustik. Läheme tagasi design events peale, sündmuste peale. Veendume, et siin oleks kõik korrektne, et meil oleks siis õige stsenaarium valitud. Meil oleks soovi korral siis muudetud väärtuseid, mis puudutab siis minimaalset ja maksimaalset vabasurvet, kiirused. Kuid esialgu me teostame sellise arvutuse, kus siis need piirangud ei oma tähtsust. Mida see tähendab? Kui klikida nüüd siin keskmine päev peal ja teha sellel parem klik ja võtta new, siis meil on võimalik luua nüüd kolme sorti arvutust. Ja need on siis selle run lõpuga. Selleks, et saada olemasoleva stsenaariumi hinda teada, kui palju siis selle konkreetse disaini maksumus oleks vastavate maksumustabelite kasutamisel, piisab meil valida New Manual Cost Estimate Run. Me vaatame kõik need kolm põhivarianti läbi, kuid võtame siit siis kõigepealt Manual Cost Estimate Run. See New Manual Cost Estimate Run seejärel kuvab meil lisaseaded. Ja mõistagi ta pärib siis need parameetrid, mis on meil määratud keskmine päev all. Nii et siin, kus me tegime siis maksumuse tabelid, disainigrupid ja nii edasi. Ja kui nüüd klikida siin New Manual Cost Estimate Run ühe peal, mõistagi võiksime kohe sellega ümber nimetada ja paneme sellele nimeks näiteks olemasolev ja maksumus. Milles see siis väljendub? Kui see olemasolev maksumus on valitud, siis siin paremal pool on meil siis määratud meie poolt eelnevalt defineeritud disainigrupid ja lisaks saame me igale disainigrupile nüüd valida siis sobiva maksumustabeli. Nii et peatorustik kasutab siis maksumustabelit peatorustik ja sisekvartal kasutab tabelit sisekvartal. Need on sellepärast siin täpselt samade nimetustega, et meil siin keskmine päev cost properties aknas on sisekvartal ja peatorustik. Täpselt nende samade nimetustega, mis ka siin disainigrupid nimetused. Selleks, et võib-olla alguses mitte ennast segadusse lasta, võib panna näiteks maksumustabelitele juurde sõna maksumus. Sellega me oleme põhiseadet paika pannud, jääb üle lihtsalt see arvutada. Klikkides nupul Compute. Kuvatakse dialoog, et arvutus õnnestus, klikime Close ja selle tulemusena antakse meile siis lahendus, Solutions. Ja Solutions siis sisaldab nüüd juba arvutatud maksumust antud maksumustabelite korral. Ja siin on ainult üks lahend, sellepärast, et meil on ju valitud konkreetne stsenaarium, keskmine päev. See keskmine päev stsenaarium sisaldab konkreetseid torustikke, ehk siis õigem oleks öelda konkreetsete läbimõõtudega torusid. Ja seetõttu saab meil olla ka lihtsa olemasoleva stsenaariumi maksumuse arvutuse väljundiks ainult üks lahend, solutions, ja see on siis see solution 1. See solution 1 nüüd näitab iga
toru kohta, kui palju selle rajamismaksumus on. Kuid meenutada tuleb seda, et meil on siis need torud jaotatud kahte disaini gruppi. Üks siis oli peatorustik ja teine oli sisekvartali torustik. Ja need siis kasutavad vastavaid maksumustabeleid. Nii et veel kord. Kogu maksumust konkreetse stsenaariumi kohta me saame teada, kui me klikime siin Solutions peal ja näeme, et see on ligikaudu 9,5 miljonit krooni. Ja lisaks on meil võimalik siis vaadata igat toru eraldi klikkides Solution 1 peal, kus meile siis esitatakse nüüd konkreetse toru pikkus, mis siis loetakse mudelist, vastav läbimõõt ja seejärel maksumustabelit kasutades leitakse konkreetse toru maksumus. Nüüd Solution 1 juures ja siin paremal sektsioonis on ka Simulated Results, kuid see on tühi, sellepärast, et selle arvutuskeemi juures, kus on valitud New Manual Cost Estimate Run, hüdraulilist arvutust ei teostata. Ja seetõttu on siis see Simulated Results baan siin tühi. Nüüd järgmise arvutusena me vaatame järgmist tüüp arvutust. Ja selleks on siis nüüd ka endiselt käsitsi tehtav arvutus, kuid see on mõningate lisa võimalustega. Nii et keskmine päev, teen siin parema kliki, võtan New ja võtan nüüd New Manual Design Run. Ja nimetan selle kui olemasolev test. Nüüd olemasoleva testi jaoks peab meil olema määratud mõned lisaseaded selle keskmine päev juures. Ja nendeks siis on, kõigepealt meil peab eksisteerima üks disainisündmus. See disainisündmus kustutati siit ära sellepärast, et meil see olemasolev maksumus seda ei kasutanud, ei vajanud. Nüüd valin siit selle New Design Event. Ta kannab järjekorra numbrit 2, aga las ta olla. See optimaalne disain nüüd vajab juba ka lisaparameetrit, sellepärast, et selle taga on ka hüdrauline arvutus juba, nii et me saame kontrollida juba seda olukorda, mis meil siis süsteemis toimub. Need parameetrid on siis määratavad siin minimum pressure default ja maximum pressure default. Me võime panna siia näiteks need minimumid sisse, et on oletame, et 10 meetrit ja siin on siis maksimaalne, las see jääb praegu nii. Kiiruseid me ei hakka selle näite juures siin defineerima. Kuid oluline on ka see nüüd, et meil peab olema vähemalt üks piirang ka siis siin alumises sektsioonis. Ja see piirang väljendub lihtsalt selles, et pressure constraints peal klikin, ehk siis piirang, mis on seotud vaba survega, klikin siin new nupul, valin siit välja ühe sõlme, näiteks selle, ja sisuliselt väljendub selles lihtsalt kontrollis, et kas see sõlm jääb seatud piiridesse, kas on seal tagatud see 10 meetrit, mida me põhimõtteliselt näeme ka siin selles mudelis eneses, kui me selle läbi arvutame ilma tarvin disainerita. Meil on võimalik ka siin siis redigeerida tarbimisi, demand adjustments, seata piirangud ka vooluhulga lõikes, ehk siis kiiruste lõikes näiteks, konkreetse toru kohta. Antud juhul me jääme siis lihtsalt, et oleks siin tabelis olemas üks sõlm ja see kasutab siis vaikimisi seadeid, ehk siis me ei pane seal linnukest override defaults. See tähendab seda, et kasutatakse neid samu väärtused, mis on siin üleval toodud, 10.40,6. Kui see on määratud, siis me võime selle olemasoleva testi valida ja kontrollida nüüd selle alamseadeid. Kõigepealt on siis siin design events ja siin peab olema siis või eksisteerima siis disainisündmus, mille me selles keskmise päeva juures defineerisime, new design event, mis siis kaasab endasse lisaparameetrid siit paremalt poolt. Ja seejärel on jällegi design groups, kus me saame panna siis cost properties veerus vastavad maksumustabelid, peatorustik on peatorustik ja sisekvartal on sisekvartal. Ja seejärel me saame nüüd siin veerus manual selection valida nüüd konkreetse läbimõõdu. Nüüd seejärel ma valin uuesti selle olemasolev test ja veendun, et siin paremal pool sektsioonis oleksid paigas ka lisaseade. Design events, me näeme, et siin on olemas nüüd meie poolt eelnevalt defineeritud disainisündmus ja saame linnukesega siis tähistada, kas seda konkreetset juhtu arvutatakse. Juhul kui meil oleks siin keskmine päev peal neid sündmuseid rohkem kui üks, siis me saame iga puhul eraldi valida, kas seda konkreetset varianti arvutatakse. Seejärel on baan Design Groups, kus me saame analoogselt eelmisele juhule valida siis maksumuse tabeli. Peatorustiku juures siis on peatorustik ja sisekvartali juures on sisekvartal. Ja seejärel me peame veel defineerima siis ka toru läbimõõdu, mida me soovime konkreetses grupis kasutada. Ehk siis
millist läbimõõtu soovime kasutada peatorustiku grupis olevatel torudel ja millist läbimõõtu sisekvartalis olevate torustike läbimõõtude juures. Nii et see on see suurim erinevus võrreldes nüüd selle olemasoleva maksumuse variandiga, kus siis kasutatakse neid läbimõõtusid, mis meil on mudelis eneses. Siin selle testi variandi juures siis me saame seda ise ette määrata ja läbi proovida siis ka hüdraulilise arvutuse seisukohast, kas meie poolt valik osutus hüdrauliliselt optimaalseks, aga ka siis maksumuselt optimaalseks. Nii et valin näiteks siin peatorustiku juures läbimõõdu 254 mm ja sisekvartali torustiku juures näiteks 152,4 mm. Olles valinud vastavad läbimõõdud erinevatel torugruppidele, mida siis peaks kasutama see konkreetne maksumuse arvutus, võime jällegi valida uuesti selle olemasoleva test ja seejärel klikkida nupul Compute. Arvutus õnnestus, see tähendab seda, et meil on leitud mingi lahend. Klikkides siin Solutions peal, me näeme siis kõigepealt kogumaksumust, see on siis 12,6 miljonit krooni, ja kui klikime siin Solution peal, siis me näeme, et siin antud juhul on meil kasutusel ainult kahte sorti läbimõõtusid. Ja seda me reguleerime siis puhtalt läbi selle olemasoleva test, seade, design groups all oleva seade, manual selection. Kui me siin võtame näiteks siis vaatluse alla 406 ja 406, mõlemad torud ühe sama läbimõõduga ja seejärel klikime arvuta, arvutame olemasoleva üle, vaatame tulemust, me näeme, et nüüd on juba 42 miljonit ja Solution 1 sisaldab siis ka, et kõik nii sisekvartali kui ka siis peatorustiku läbimõõdud on siis 406,4 mm. Kuid lisaks sellele meil on selle arvutuskeemi juures ka Simulated Results vaadeldav. Kui valida Simulated Results, siis me näeme siin meie poolt seotud sõlmi ja nende väärtuseid. Nii et meie seadsime väärtused, et minimaalne vaba surve selles sõlmes oleks 10 meetrit ja maksimaalne oleks 140,6. Ja siin siis Simulated Pressure on siis see, mis arvutuse käigus leiti. Nii et Simulated Results on selle variandi juures täidetud. Jääb üle vaadata veel kolmas arvutusskeem ja see on siis nüüd juba optimaalne arvutusskeem. Selleks ma lähen uuesti keskmine päev peale, klikin New Optimized Design Run ja jällegi veendun, et oleksid täidetud eelnevad lähteandmed. Klikin siin keskmine päev peal ja selle arvutuse jaoks ma loon uue sündmuse Design Event Spaani peal ja nimetan selle ka ümber kui automaatne arvutus. Seejärel kontrollin siin üldiseid seadeid. Nüüd seadistan ka need minimaalse ja maksimaalse vabasurve. Need on siis 10 ja teise väärtusena on siis meil see 60 meetrit. Kiiruse piirangut ei pane minimaalse seisukohast. Ja seejärel siin allosas siis vaatan üle ka Boundary Overrides, Demand Adjustments, Pressure Constraints ja Flow Constraints. Jällegi meie tegeleme ainult Pressure Constraints paani peal ja lisame siia siis kõik tarbimissõlmed sellest vaadeldavast piirkonnast. Seda on lihtsam teha, kui ma loon kõigepealt uue valikugrupi soovitud elementidest ja seejärel lisan selle siia terve tabelina. Selleks ma sulgen selle dialoogi ja valin hiirega ja kontrolklahvi all hoides kõik need sõlmed. Juhul kui nüüd on siin just värvikood peal, mis takistab kontrollimast, et kas meil see sõlm valitud on või ei ole, siis mõistlik oleks eelnevalt meil välja lülitada. Nüüd me näeme, et kõik on punased, mis peaksid sellesse valikugruppi kuuluma. Seejärel teen parema klõpsu, võtan Create Selection Set ja panen sellele nimeks tarbimissõlmed sise kvartal. Okei. Nüüd avan uuesti Analysis menüüst Darwin Designer. Jätkan sealt, kus pooleli jäin, nii et keskmine päev, siin siis Pressure Constraints ja Pressure Constraints osas siis kustutan selle üksikusid ära, sellepärast, et tuleb siia kohe tagasi ka, kui ma siia lisame nad. Ja seejärel võtan siit Initialize Table from Selection Set. Selleks on siis tarbimissõlmed sise kvartal ja millise sündmuse juurde ma siis selle lisan, see on siis see automaatne arvutus, okei. Ja nüüd siis see automaatne arvutuse disaini sündmus sisaldab meil neid sõlmi ja neid piiranguid. Mul on võimalik siis siin nüüd defineerida iga sõlme jaoks omaette piirang, klikides siin linnukesega vastavas lahtris ja seejärel öelda, et
need väärtused ei ole mitte need üldised seaded, mis on siis siin üleval 10 ja 60, aga midagi muud. Näiteks võibolla lubame mõnes sõlmes seda vaba survet madalamana, võibolla mõnes sõlmes, mis on pumbajaamale lähemal, suuremat survet. Seerel oleme jällegi põhiseadet paika pannud ja võime asuda arvutuse juurde. Arvutuse juures kontrollime nüüd, siis siin New Optimized Design Run peal kontrollime, et valitud oleksid ainult need disaini sündmused, mis meid hetkel huvitavad, see New Design Event 2 meid ei huvita, automaatne arvutus on Linuxega valitud, Design Groups, jällegi siin me saame valida nüüd vastavad maksumuse tabelid ja Options paani peal me saame siis redigeerida arvutusalgoritmi parameetrid, arvutusalgoritm on siis Genetic Algorithm, hetkel me jätame need parameetrid muutmata kujule. Ja olles valinud selle New Optimized Design Run, klikime nupul Compute. Kui arvutus on teostatud, siis klikime nupul Close ja selles variandis me näeme, et meil on vaikimisi siin kolm erinevat lahendust välja pakutud. Klikides nupul Solutions me näeme iga üksiku lahenduse maksumust, kogu maksumust ja me näeme, et Solution 1 on olnud siis kõige parem. Nad ongi kasvavas järjekorras siin ja Solution 1 on siis 11 miljonit, järgmine on 12,6 ja Solution 3 on 13,3 miljonit krooni. Kui nüüd vaadata siis omakorda nüüd selle lahendi lõikes, mis meil siis tehtud on, klikime siin vasakul pool Solution 1 peal ja me näeme, et kasutatakse siis siin peatorustiku juures toru läbimõõtu 203,2 ja sisekvartali torustiku juures 152,4. Kui klikime siin Simulated Results peal, siis me näeme omakorda nüüd siin neid väärtuseid, mis siis on arvutatud ja mis on siis need piirid, mis peavad olema. Ja tõepoolest me näeme, et siin Simulated Pressure Veerus mitte ükski väärtus ei lange nendest piiridest välja poole. Eks siis on täidetud see kriteerium selle arvutusskeemi juures. Antud juhul me kasutasime keskmist päeva ning selle keskmise päeva juures me saime, et piisab toru läbimõõtudes 152,4 ja 203 mm. Nüüd see ei pruugi olla ka tõene siis, kui on süsteemis tulekahju ja seda me ka järgmisena teeme. Selleks, et me saaksime ära muuta senaariumit, me peame minema kõige ülemise taseme peale. Samas, kui me teeme selle muudatuse siin, siis see muudatus kajastub ka nende olemasolevate arvutuste juures. Ehkki mitte kohe sellepärast, et me peame need eelnevalt ümber arvutama, kuid seetõttu oleks ikkagi mõistlik teha täiesti uus alamtase siia. Klikides siin üleval vasakus nurgas New Design Study, sellisel juhul me näeme, et meil tekitatakse siia uus alamlõik ja sellele anname siis nimetuse tulekahju korral ja seeral valime nüüd siia siis vastavad senaariumi, milleks on siis maks päev tulekahju J14 sõlmes. Nüüd me näeme, et siin meil ei eksisteeri hetkel mitte ühtegi disaini sündmust, nii et me peame selle siia looma. Seeral defineerima ka need vastavad parameetrid siin, kriteeriumid 10 ja 60. Jällegi pressure constraints, valime initialize table, võtame siit sises kvartal, okei. Okay. Kasutame kõikide sõlmede juures seda vahemikku 10 ja 60. Läheme seejärel Design Groups peale, loome siia jällegi uued grupid, teostame täpselt need samad lisamised, mis ka eelmistel puhkudel. Kui me oleme loonud need vastavad disaini grupid ja ka siis maksumuse tabelid, mis antud hetkel on siis samad tabelid, mis ka siis selle keskmise päeva variandi juures, siis võime naasta uuesti tulekahju korral rea peale, teha sellel parem klõps, võtta New ja New Optimized Design Run. Jällegi kontrollime, et siin oleksid siis vastavad sätted määratud, mida me soovime, nii et New Design Event 4 on siis siin selle nimetus seetõttu tulekahju korral eksisteerib siin ainult üks. Nüüd Design Groups on siis jällegi seotud vastavate maksumuse tabelitega. Options paanil olevaid väärtused ei muuda. Sellega peaks olema meil need vajalikud parameetrid defineeritud, klikime Compute. Ja liigume nüüd Solutions peale ja nüüd me näeme siit kogu maksumusi. Ja kogu maksumused on rohkem kui kaks korda suuremad. Meenutusena eelmises variandis oli meil siis 11 miljonit krooni, nüüd siis on meil näha, et see maksumus on 25 miljonit krooni. Ja põhjus on väga lihtne, kui vaadata siin Solution 1, siis torude läbimõõdud on oluliselt suuremad
selleks, et meil ka tulekahju olukorras oleksid minimaalne vaba surve tagatud siis tarbimispunktides. Nii et kasutusel on siis üks klass kõrgema toru läbimõõdud. Simulated results pealt me näeme siis, et selles simulated pressure veerus on jällegi kõik väärtused suuremad kui 10 meetrit, samas väiksemad kui 60 meetrit. Kui vaadata ka lähemalt neid väärtuseid, siis selgub, et mõni üksik on ainult ligi lähedane sellele 10 meetrile. Seetõttu on võimalik seda optimaalset arvutust veel edasi täiendada. Ja täiendusvariante on mitmeid. Üks variant oleks siis see, et me loome väiksemad disainigrupid. Ja teisisõnu see tähendab seda, et me lubame muutuda toru läbimõõtudel rohkemates piirkondades. Sellega me võimaldame lasta arvutuse käigus valida mõnesse kohta väiksema läbimõõduga torusid kui teise kohta. Ja see võib vähendada oluliselt siis ka maksumust. Samas tuleb arvestada sellega, et mida rohkem on neid disainigruppe, seda kauem võtab ka arvutus aega. Antud hetkel võttis arvutus väga vähe aega, kuid kui neid gruppe on rohkem ja torusid endeid on rohkem, siis võib see arvutus võtta aega pool tundi, tund, pool päeva, päev. Teine variant, mida me saaksime veel selle optimaalse disaini juures kasutada, mis kehtib ka nende eelmiste arvutuskeemide juures, on, et me loome toru maksumustabelitesse toru läbimõõdud näiteks väiksemate vahedega. Hetkel me näeme, et toru läbimõõdud on siin cirka 50 mm sammuga, mis on täiesti optimaalne üldjuhul siis ja toru tootjate poolt täiesti aksepteeritav vahemik, aga kui meil näiteks on mõnda toru saadaval veel lisa läbimõõduga, mis sobitub siia kahe toru vahele, siis selge on see, et optimaalne arvutusskeem saab seda siis arvesse võtta ja see vahepealne toru on siis tõenäoliselt ka odavam ja sellega võime vähendada siis kogu maksumust. Lõppkokkuvõttes me oleme siis teinud sellest Jarvin Designer aknas nüüd kolm erinevat arvutustüüpi. Me alustasime sellest, kus me olemasolevaid toru läbimõõtusid arvesse võttes leidsime, mis on konkreetse stsenaariumi juures kasutatavate torude rajamismaksumus. Ja saime, et see on 9,6 miljonit krooni. Seejärel me tegime teise arvutuse ja see teine arvutus võimaldas meil siis juba määrata kasutatavaid toru läbimõõtusid. Ehk siis me sundisime mingi toru läbimõõdu kasutuse konkreetse grupi siseselt. Ja saime uue maksumuse. Seejärel me teostasime juba automaatse arvutuse. Ja automaatne arvutus tähendab siis seda, et arvutusalgoritm ise valis vastavale grupile sobiva läbimõõdu. Lähtudes sellest, et maksumus oleks minimaalne. Ja seetõttu annab ta ka kolm lahendit. Neid lahendite arvu on meil võimalik siis määrata seadetes. Options paani peal on solutions to keep. Nii et kui me soovime ka siin näha ainult ühte arvutust või siis lõpplahendit, me võime siia väärtus ühe panna, aga soovitav on hoida seda suuremana kui üks, et me näeksime siis, kas see konkreetne arvutus nüüd, mis teostati, oli selles mõttes säravaim või siis on sellele lähedale veel mõni teine arvutusskeem, mis on optimaalsem, näiteks toru läbimõõtude valiku suhtes. Näiteks ühes variandi juures on meil kasutusel väga erinevad toru läbimõõdud, seetõttu on nende ostmine tarnimine võib-olla keerulisem kui see, kui need torud oleksid kõik ühe läbimõõduga, aga me maksame siis sellele veidi peale. Ja lisaks tegime siis ka veel tulekahju korral analüüsi. Selle analüüsi juures siis me kasutasime teist stsenaariumit. Selles stsenaariumis on suuremad voluhulgad, seetõttu on kriitilisem ka minimaalse vabasurve vaatamine ja leidsime, et see tulekahju olukorra arvestamine antud juhul osutub ligi kaks korda kallimaks, seetõttu me peame otsustama, kas me peaksime võib-olla kasutama tulekahju olukorra rahuldamiseks siis näiteks mahutit, võib-olla paralleel torustiku, võib-olla hoopis aga olemasoleva järve veekogu kaudu. Kui arvutused on tehtud, siis need arvutustulemusi on võimalik saata nüüd mudelit stsenaariumisse. Mäletatavasti me alustasime sellest, et meil oli neli stsenaariumit. Kui me oleme leidnud optimaalse lahendi ja soovime nüüd seda lahendit siis saata ka välja, näiteks siin tulekahju olukorras me leidsime lahendi Solution 1, siis
kui valida see ja klikida siin üleval nupul Export to scenario, kuvatakse lisadialoog. Ja see lisadialoog võimaldab meil siis luua uue scenaariumi. Kui meil ei ole siin linnukest valitud, siis kirjutatakse olemasolev hetkel aktiivne scenaarium üle. Kindlasti on soovitav hoida siin linnukene sees ja lisada siia kasti siis uue scenaariumi nimetus. Seejärel kindlasti oleks soovitav ka luua vastav uus alternatiiv, ka see siis luuakse meie eest. Ülejäänud osas me ei pea midagi muutma sellepärast, et ainus asi, mis meie siin muutsime, oli toru läbimõõt. Seega klikime OK ja on siis kohe näha siin scenaarium scenaarios aknas, et meil on loodud uus scenaarium. Selle uue scenaariumi juures kasutatakse physical sektsioonis siis vastavaid toru läbimõõtusid, New Optimized Design. Kui me vaatame seda lähemalt, teeme selle topelt klõpsu, siis me näeme, et siia on üle kantud need vastavad toru läbimõõdud, mis on saadud sellest optimaalsest arvutusest. Ja nüüd me võime seda omakorda kasutada. Kasutada näiteks tavaolukorras arvutuse läbiviimiseks, mis siis väljendub järgmises. Kui tulekahju olukorras me leidsime, et meil need rõhud ei ole siin suured, mis on ka loomulik sellepärast, et me seadsime need piirid ette siia. Ja maksimaalne vaba surve on meil siis alla 45 meetri veesamba. Nüüd samas me peaksime kontrollima seda olukorda, aga mis siis, kui neid toru läbimõõtust kasutatakse tavaresiimis, kui tulekahjusüsteemis ei ole, siis selleks me saame lihtsalt hetkeliselt nüüd siin scenaariumi aknas teha arvutuse, kus see New Optimized Design Run on siis kasutusel meil see New Optimized Design Run scenaariumi juures, kuid see scenaarium ei kasuta mitte nüüd tulekahju tarbimisi, vaid keskmise päeva tarbimisi. Seejärel teeme aktiivseks selle scenaariumi Make Current ja klikime nupul Compute. Laseme kuvada ka vabasurved sõlmedel ja me näeme, et sellises olukorras meil kõikides punktides on vabasurve vahemikus 24 ja 60 meetrit, mis muidugi mõista ei ole hea sellest seisukohast, et me hoiame liiga suurt vabasurvet võrgus tavasituatsioonis. Kui klikkida siin sõlmede peal, siis me näeme ka täpsemaid väärtuseid. Võime seda vaadata ka tabeli kujul. Näeme, et kõik väärtused on suurem kui peaaegu 30 meetrit. Nii et ehkki me lahendasime võrgu läbimõõtude valiku siis lähtuvalt tulekahju olukorrast, tavaresiimis ei ole see kõige optimaalsem lahend, mis omakorda ütleb veel kord seda, et mõistlik oleks siin kasutada kas siis lisagruppe, et vaadata, kas lisagruppidega võimaldame me neid tavaolukorras neid rõhkusid parandada, kasutada mahutit või lahendada tulekahju olukord hoopis kõrval oleva veekogu baasil. Üks märkus veel siis selle kohta, mis puudutab eksporditud tulemusi ja eksporditavaid tulemusi. Automaatse disaini käigus siis loodi meile siin uus scenaarium sellise nimetusega. Ja selle scenaariumiga seoti ära siis ka vastavad alternatiivid. Antud juhul siis on selleks ainult meil physical alternatiiv, mis siis enne kõike erineb toru läbimõõtude lõikes. Nüüd kui vaadata asja üldisemas plaanis ja osalt ka siis korrata eelnevat juba, siis tuleks rõhutada seda, et ekspordi käigus siis saadetakse scenaariumisse kolme sorti andmeid. Nendeks on siis füüsikalised omadused, physical sektsioonis olevad parameetrid, väärtused, lisaks siis topoloogia, Active Topology sektsioonis olevad parameetrid, kus siis näiteks mõni torustiku liin on suletud või just avatud ja siis ka maksumus. Samas tuleb rõhutada, et ei ekspordita redigeeritud tarbimisi, mis on teostatud siis just Darwin Designer dialoogis ja ka ääretingimusi, initial conditions. Et tuua paraleele, nüüd mida ei ekspordita, teeme korra lahti uuesti Darwin Designeri, valin siit tulekahju korral, ei ekspordita siis ääretingimusi, me saame siin öelda näiteks torule, et see konkreetne toru on suletud või tahame hoopis võibolla vaadata, mis siis, kui see toru on purunenud. Ja lisaks ei ekspordita ka muudetud tarbimisi, demand adjustments, meenutusena, kus me saime siis üldise globaalse väärtuse teha, et arvutust kui sellist teostada, kuid kui me siit nüüd viime andmed scenaariumisse, siis scenaariumis olevaid tarbimisi ei korrutata jagata siis selle vastava väärtusega. Selleks, et meie scenaariumaga kajastaks seda,
Selleks me peame lihtsalt need vastavad muudatused tegema käsitsi. Seega, kui soovid senaarium kajastaks ka eksportimata andmeid, pead need muudatused näiteks lisaalternatiividena defineerima ja siduma eksporditud senaariumiga. Mis ei ole kuigi keeruline, me saame teha ühe uue alternatiivi, näiteks tarbimiste lõikes, ja seejärel seal kõiki tarbimisi korrutada, jagada selle sama väärtusega, mida kasutasime siin Darwin Designer dialoogis. Sellega oleme me teinud põgusa ülevaate Watergames tarkvaras oleva optimaalse disaini läbiviimise töövahendisse, mis siis veel kord on leitav Analysis menüüst ja Darwin Designer.